Kheun Saidina Mu'ad bak watée nyan, watée neupeugah haba deungon Rasulullah, ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ha, gurée-gurée, ha, nyang ka na inoe lam dayah nyoe khususnya, nyang ka na seumeubeuet bacut-bacut, tanyoe meunjadi gurée nyan kon carông, kon gara-gara carông. Kon gara-gara treb lam dayah, tapi ngon kareuna pilihan resmi, bisikan até dari gurée geutanyoe seundiri keu geuyue seumeubeuet geutanyoe. Neutunyok, droeneuh seumeubeuet glah jih. Droeneuh seumeubeuet glah jih, watée gantoe thon, até thon barô, tamong tahun baru dalam kitab pergantian kitab baru, biasa na lukur-lukur lokal. Biasa. Ka lheueh geuduek lé seksi pengajian, ka lheueh geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, keu glah nyoe ureuëng jih seumeubeuet, glah jih ureuëng jih seumeubeuet, keuputosan terakhir bak pimpinan. Artinya yang bertanggung jawab dalam lembaga nyan. Watée Saidina Mu'ad neutunyok lé Rasulullah neuyue jak u Yaman, yue jak seumeubeuet. Kareuna ureuëng Yaman ka geutamong Islam hana soe seumeubeuet. Hana soe peurunoe agama. Islam ka geuteurimong ureuëng nyan. Trok beurita bak Rasulullah, ureuëng Yaman ka abéh geutamong Islam mandum. Neuhôi dua droe sahabat lé Rasulullah, nyang sidroe tuha, nyang sidroe muda. Abi Hasan Asy'ari neutunyok neuyue peurunoe iéleumé tauhid. Kareuna ureuëng nyan geumeuiman ka, geutuoh tan. Neupiléh Saidina Mu'ad neuyue peubeuet teuntang iéleumé fiqah dan iéleumé qiraah. Kareuna Saidina Mu'ad, beliau itu hafid. Ha, geu komputer ulèe. Ha, meureukam carông that. Ureuëng cukup muda that. Kareuna Mu'ad, Saidina Mu'ad neukira droeneuh muda, neupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunyoe kon lôn jak u Yaman, han jeuet. Man soe sit, ramé ureuëng laén, ya Rasulullah. Kon han lôn tem, ya Rasulullah, kon lôn bantah, pi malée ya lôn." Sabab jai that, sahabat-sahabat tuha nyang leubeh profesional dalam segala masalah. Hai na Abu Bakar, na Saidina Umar, na Saidina Ali, na Saidina Utsman, na Abu Hurairah, na Abi Dzar. Kop jai ureuëng. Na Utsman bin Affan. Hebat-hebat that. Tetapi lé Rasulullah neupeugah, "Mu'ad, tajak ju gata." Kareuna lé Mu'ad neupeugah bék gobnyan, kon geumeudawa ngon Nabi, hai teuneute geuh. Ureuëng nyan hana teujeuet bantah, hana nyang bantah. Pakon? Tiep hana bantahan. Man pakon Saidina Mu'ad hana jak? Mendahulukan yang lain, yang lebih tua. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Mu'ad, nyang yue jak gata keudeh u Yaman, kon lôn teubeutôi jih," neupeugah Nabi. Tahe na Saidina Mu'ad, nyoe pat nyang yue jak droeneuh. Barô leumah bak mata Saidina Mu'ad, i sampéng Rasulullah na Jibril alaihissalam. Neutikui ju. Jibril nyang peugah bak lôn, yue jak droeneuh keudeh. Jibril neupeugah lé Allah. Yang menjadi pertanyaan besar, pakon Jibril hana hôi Saidina Mu'ad langsong? Na meudeh kan jeuet, neumeurumpok ju ngon Saidina Mu'ad, aléh pih Saidina Mu'ad ka neuturi Jibril, ka seuring neukalon Jibril. Ha, watée Jibril neupeutreun wahyu, neujak meurumpok deungon Rasulullah, Saidina Mu'ad seuring neukalon malaikat Jibril, meunan cit sahabat-sahabat laén. Kon jeuet Jibril neumeurumpok droe langsong. Mu'ad, droeneuh neupeurintah lé Allah Taala, neuyue jak u Yaman neuyue seumeubeuet. Teutapi hana neutunyok lagée nyan lé Jibril. Rasulullah nyang tunyok. Pakon meunan? Nyan keuinan Teungku. Tanyoe beumeurumpok iéleumé nyang teusaboh daripada hal nyan. Meunyoe Jibril nyang tunyok Saidina Mu'ad langsong, neuhôi pribadi, neuarahkan neuyue jak u Yaman, berarti Mu'ad menjadi nabi setelah Muhammad. Dalam janji, Muhammad khatamin nabiyyin. Hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad. Hana lé rasul lheueh Nabi Muhammad. Makanya Jibril hana neutunyok keudroe. Meunyoe neutunyok keudroe lé Jibril, siapa yang menerima perintah langsung dari Jibril di ateueh perintah Allah, maka sekurang-kurangnya dia itu nabi. Han jeuet na nabi, lheueh Nabi Muhammad. Makanya Jibril neupeugah bak Rasulullah, Rasulullah lah nyang berhak untuk tunyok soe nyang neuyue tunyok oleh Allah, nyan keuh nyan nyang akan beurangkat. Ya, meunan. Meunyoe Saidina Mu'ad neutunyok lé Jibril, berarti na Nabi. Mu'ad nyoe jeuet keu Nabi. Karena neuteurimong wahyu langsong, teurimong peurintah langsong. Kana tadroe neuyue piléh bak Rasulullah, berarti Nabilah pengarah yang sebenar-benarnya. Putra teuma nyang taneuk peugah meudaleh ngon geutanyoe, Nabi tanyoe na geupeugah, na ureuëng droeneuh ureuëng beuet, na neubaca kitab hadis, na neubaca kitab khulasah, Nabi ka lheueh neupeugah, "Al ulama'u min ummati kan nabiyyi fi Bani Israil." Pangkat ureuëng nyang seumeubeuet dalam donya nyoe, putra kitab nyang geupeubeuet, nyang peunteng iéleumé syariat. Sama deungon bak ureuëng nyan na neubri iéleumé lé Allah. Na seumeubeuet kan? Nyan sama lagée nabi-nabi bak masa nabi laén cit. Masa bak masa Nabi Musa, na Nabi Syamwil, na nabi-nabi laén dum. Karena sahabat-sahabat nyang na bak rasul laén, mandum jeuet keu nabi. Man bak Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad pakriban, Nabi neupeugah, pangkat nyang seumeubeuet daripada pangkat ureuëng nyang seumeubeuet daripada kalangan umat lôn, nyang neupeurunoe iéleumé akhirat, iéleumé keuseulamatan untuk leubeh seulamat bak uroe kiamat seulama dalam donya, geupeurunoe beuseulamat dalam donya, beuseulamat uroe kiamat, nyan gobnyan lagée nabi bak masa nabi-nabi awai, neupeugah lé Rasulullah. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi lom, "Al ulama'u warasatul anbiya." Keusimpulan, droe-droeneuh nyang ka neuyue seumeubeuet. Meuteun lagée gurée geutanyoe di ateueh izin gurée. Di ateueh izin Abon di Blang Jruen neupeugah, droeneuh woe gampông neuseumeubeuet. Ubé-bé jeuet neuh. Seterusnya, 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 dan ureuëng-ureuëng laén juga lagée nyan. Ka neuyue seumeubeuet. Ka neuseumeubeuet. Hai Teungku meutuwah, tanyoe nyang ka neubri izin lé gurée neuyue seumeubeuet ubé jeuet teuk, ubé-bé muphom teuk, seulama izin nyan gohlom geucabot, insya Allah. Kareuna tanyoe kon hireuen teuh. Hai hireuen droe keudroe teuma tatem teumiki. Kiban cara lé ureuëng nyang seumeubeuet nyoe, meunyoe panyang umu geuh dari phon geuwoe geuseumeubeuet, sampoe ngon meuninggai geuh gohlom habéh geuseumeubeuet. Habéh kitab sambong kitab, habéh kitab sambong kitab, bahkan na neuseumeubeuet kitab nyang hana seumpat geupeubeuet lé gurée geuh. Teutapi kareuna ka treb ka dilakée lé keuadaan beuneuseumeubeuet kitab nyan, soe peubeuet gobnyan. Sehingga ka geubaca aju soe peubeuet, hana soe-soe pih. Doa gurée beuntang. Selama doa gurumu masih baik kepadamu, selama itu pula curahan rahmat itu akan hadir kepadamu. Hana payah mita aja tanya. Nyoe tanyoe nyang ka taseumeubeuet, sebenarnya pilihan gurée tanyoe. Makanya, dalam istilah tanyoe ureuëng dayah, yak seutôt silsilah ilmiah, yak seutôt silsilah tarekat dan lain sebagainya. Berbahagialah tanyoe-tanyoe nyang ka neubri watée lé Allah inoe lam donya nyoe, nyang ka neupiléh oleh Allah untuk jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Mak dan ayah nyang aneuëk droen ka geuseumeubeuet, walaupun geuseumeubeuet TPA, alhamdulillah. Geutanyoe aneuëk nyang ka trok u dayah, walaupun manyak tameuntèk, baru tabeuet Al-Quran dan lain sebagainya. Alhamdulillah, Allah ka neuangkat martabat geutanyoe menjadi orang yang berdiri pada barisan depan untuk tapeutimang agama Allah ubé-bé mampu geutanyoe.